Artasastra. Iriki ring wewidangan jagat Bali punika wantah inggih sugra pakulun Ida Hyang Betara. Tan wénten ngrunguang. Déwa Ratu Agung, ten wénten krama ring sajebag jagat Bali Dwipane. Ring kalaning nyingak napi malih ngrunguang nénten, nénten pisan krama sami. Samalih makasami sanggah linggih genah Ida Betara. Penyalaté punika maklanturan nénten, nénten kapiara antuk kramané. Samalika panjak krama makasami, nénten wénten sané ngaturang sané canang asebit sami. Malih titiang jagi nguningayang kawéntenan sané mawasta juru sakti, sané wénten irika ring wewidangan Pura Besakih. Samalika indik parab juru sapuh, boya wénten lian punika maparab sangkul putih. Ring kanjekan mapidabdab sang juru sapuh sané maparab sangkul putih. Ring kalaning nunggalang ajnana ngastawa Ida Déwa Ratu Agung alus dabdab alon pisan. Daging-daging pangastawan juru sapuh sangkul majeng ring singgih Ida Betara makasami. Hyang Betara makasami. Sané mangkin wénten minakadi pinunas titiang majeng ring Hyang Betara. Mangda Ratu ledang. Dumadak singgih Betara nyingak tur maning ledang ring kalaning tedun kawéntenan niki ring jagat Bali punika. Malih mangda prasida wiakti ngicalang sané maseduran. Malaksana sané nénten patut iriki ring jagat. Asapunika pinunas titiang Ratu.